អូខេសួស្តីទាំងគ្នាជាបន្តទៀតមេរៀននេះគឺយើងចាប់ផ្ដើមរៀនអំពីការកាត់តសំឡេងអញ្ចឹងកម្មវិធីដែលបងប្អូនត្រូវតឡើងគឺ Adobe Edition 3.0 បាទនេះដែលនៅលើ desktop ខ្ញុំដាក់រូប icon វាគឺអក្សរ AU ធំៗហ្នឹងគឺមានន័យថា Adobe Edition បាទប៉ុន្តែនេះគឺ version វា 3.0 វាមានច្រើន version ផ្សេងទៀតដែលកម្មវិធីកាត់តសំឡេងមាន Adobe Edition CC 2016 2017 2018បាទមាន Adobe Edition 1.5 មាន 3.0 ឬមានតាមសេរីវាច្រើនប៉ុន្តែខ្ញុំជ្រើសរើសយកកម្មវិធី Adobe Edition 3.0 មកប្រើព្រោះវាមានភាពងាយស្រួលបាទហើយវាមាន function មិនរញ៉េរញ៉ៃច្រើនណាមួយគឺយើងគ្រាន់តែរៀនកាត់តសំឡេងត្រុសត្រុសមានន័យថាមិនយកទៅកាត់ធ្វើអីណាធំដុំទេយើងគ្រាន់តែចេះកាត់តសំឡេងចេះមិចភ្លេងចេះអីដើម្បីបញ្ចូលតួអង្គរឿងបញ្ចូលសំឡេងតួអង្គរឿងទៅប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលធ្លាប់បានរៀនជាមួយខ្ញុំពីមុនហើយតឡើងកម្មវិធីហ្នឹងបងប្អូន uninstall កម្មវិធីនឹងចោលវិញហើយតឡើងសារថ្មីបាទតឡើងដូចមុនក៏បានតឡើងតាមខ្ញុំក្រោយនេះក៏បានដែរវាអត់បញ្ហាទេបាទគាត់ថាតឡើងតាមខ្ញុំសង្កេតឃើញថាយើងតឡើងអារបៀបក្រោយនេះវាហាក់ដូចជាមានភាពងាយស្រួលជាងអាមុនបាទអញ្ចឹងបងប្អូនយើង download កម្មវិធីដែលខ្ញុំបានផ្ដល់ឲ្យទៅហើយអញ្ចឹងបងប្អូនយកវាមកដាក់លើ desktop មកណាបាទឥឡូវមេកំពុងភ្លៀងហើយខ្ញុំក៏អត់សូវស្រួលទេសុខភាពខ្ញុំឥឡូវវារត់ទឹកអកព្រោះតែខ្ញុំត្រូវភ្លៀងទៅប្រព្រឹត្តផ្សាយអញ្ចឹងវាបានជា file អញ្ចឹងយើង extract វាចេញមកបងប្អូនចុចមើលស្ដាំលើវាហើយយកពាក្យ extract file ហើយបងប្អូនចុច OK មកគឺវាធ្វើការ extract អញ្ចឹងមុននឹងបងប្អូន extract ឬមុនបងប្អូនតឡើងវាគឺសូមបងប្អូនយើងធ្វើការបិទនៅកម្មវិធីចាប់មេរោគឲ្យតែមានកម្មវិធីចាប់មេរោគនៅក្នុង computer បងប្អូនសូមបិទព្រោះវាជាកម្មវិធី crack វាមិនមែនជា full option ទេវាមិនមែនជា full file full ទេវាជា crack អញ្ចឹងបងប្អូនយើងចាំបាច់ត្រូវបិទកម្មវិធីចាប់មេរោគនោះព្រោះវាអាចនឹង see file crack របស់យើងអស់បាទបើមិនជាតឡើងពិបាកពេកបងប្អូនបិទ internet របស់បងប្អូនមួយទៀតរឹតតែប្រសើរអញ្ចឹងណាបើតើឡើងខ្ញុំមិនបាច់បិទអីទេព្រោះខ្ញុំធ្លាប់តឡើងវាច្រើនដងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំធ្លាប់ install វាចាញ់ហើយខ្ញុំ uninstall វាចាញ់ខ្ញុំ install វាវិញឥឥឡូវខ្ញុំ uninstall វាចោលម្ដងហើយឥឡូវខ្ញុំ install មកវិញដើម្បីធ្វើការ install ជាក់ស្ដែងឲ្យបងប្អូនមើលជីវិងបងប្អូនយើងមានការភ័ន្តច្រឡំជាមួយការតឡើងកម្មវិធីហ្នឹងអញ្ចឹងណាតោះឥឡូវចាប់ផ្ដើមតឡើងបងប្អូនយើងមើល page extract ហើយវាមានជា file បែបនេះដូចតែគ្នាទេប៉ុន្តែយើងយកនេះវិញព្រោះនេះវាងាយស្រួលអញ្ចឹងបងប្អូនចុចបើកវាមកបងប្អូនមើលយើងប៉ះពាល់តែពី crack ហើយនឹង audition 3.0 setup ចឹងយើងតឡើងនឹងមុនបាទចុចមើលស្ដាំពីរដងលវីបងប្អូនចុចអូខេមកព្រោះកន្លែងនេះវាឲ្យរើសភាសាចឹងបន្តទៀតបងប្អូនចុច nick អូខេបងប្អូនយកពាក្យសັບនេះមកបងប្អូនចុច nick ក៏បានបងប្អូនពេញកន្លែងនឹងបានមិនពេញក៏បានដែរចុច nick ទៀតមកចុច nick អូខេកន្លែងនេះបងប្អូនថេកយកមកខាងទាំងអស់មកបាទការពិវៈមុនខ្ញុំបរៀនខ្ញុំអត់ឲ្យបងប្អូនថេកយកទាំងអស់ទេគឺបងប្អូនគ្រាន់តែនិចនិចតាមវាមកប៉ុន្តែបងប្អូនមិនបាច់ថេកក៏បានថេកតាមខ្ញុំក៏បានដែរបងប្អូនចុចនិចទៀតមកហើយបងប្អូនចុច install បាទចឹងយើងរងចាំវាមួយផ្លែតគឺវាចាប់ផ្ដើម install ឲ្យព្រោះតែសាខ្ញុំធ្លាប់ install ច្រើនដងអញ្ចឹងវា remember computer របស់ខ្ញុំហើយអញ្ចឹងវាអាចនឹងសួរនាំយើងមកសំណួរពីសំណួរនៅក្រោយពេលដែលយើងតឡើងហើយតែបងប្អូនអត់ធ្លាប់តឡើងអត់អីទេតឡើងតាមតែខ្ញុំមកគឺវាមានភាពងាយស្រួលទេហើយវាលឿនកម្មវិធីនេះអត់មានសំញាំក្នុងការតឡើងអីទេណាអត់ទៀមទីឲ្យយើងទៅតឡើងអីញ៉ៃញ៉ៃច្រើនទេអូខេឥឡូវចាប់ផ្ដើមទៅហើយបាទចាំចាំវាតឡើងពេញអូខេអញ្ចឹងពេលពេញវាសួរដោយសារខ្ញុំធ្លាប់ install អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំយកពាក្យ yes មកព្រោះដោយសារខ្ញុំធ្លាប់បាន install ខ្ញុំយកពាក្យ yes មកគឺរួចហើយបាទតែបងប្អូនអត់ធ្លាប់ install ទេបងប្អូនចុចខ្វែងកន្លែងហ្នឹងទៅក៏បានដែរចុច finish មករួចរាល់ហើយបងប្អូនកុំតន់បើកកម្មវិធីហ្នឹងបងប្អូននេះទៅយក file crack នេះមួយទៀតចុចលើវាមកយើង copy អូខេហើយយើងចុចខ្វែងហ្នឹងចោលទៅកម្មវិធីដែលបងប្អូន install ហើយគឺវារូបរាងចេះ Adobe Edition 3.0 នោះវាចេះអញ្ចឹងចុចមើលស្ដាំលើកម្មវិធីយើងបានតឡើងមកយកពាក្យ open file location
hay bọn bọn chật màu sđam khan đe bọn bọn vô piệt pass hay vô piệt replace the file in destination ba chăng pần nưng cứ rửa rồi lại bọn bọn ải phơ cam thi nưng ban chăng na ba ok a file đe bọn bọn tlang hay bọn bọn lụp chao vi tới rư cơ mới có bọn bọn tục cái lại nằm một đống pô là đã sao như miên tục hay chăng như mạch thế như lụp vi chao ok chăng vì mạch tới restart tu sap restart computer ấy tê mạch tê cứ pần nưng cứ tlang rửa rồi lại chăng bọn bọn ban cam thi nưng rửa rồi hay đây nick cứ nhầm năng phải hai một bộ thằng cam vật thi không nó về miền sài cả chẳng là đây cứ miền đấy cứ dừng riêng làm pi cả tờ làng cam vật thi thoát sầm lên nâng sway nhiều pi cam thi thoát sầm lên và pi phần sân vào về pi option vào về rồi mới coi dừng hai tại user interface chẳng còn lại năng nó một bộ chạy ba viết tờ bốn ví dụ chẳng một bộ chạy no má ok chẳng vi chạy màu tận năng chẳng file viết về miền chạy chờ chẳng là một bộ mới tập bốn ai ai nhưng vừa mục chưa cơ bản bằng phổn tách và ta mình thay tách bằng phổn cho một cái này nữa bằng phổn mà toàn mới chờ đến bằng phổn từ chạy rồi bị đi bà chẳng dừng mà chỉ phan nó mò vĩnh đã dừng được mở khơi như thế vì miền option miền thu viên là khá lớn ấy mà chậm nôn bà miền pram và mối thế hãy dừng còn prau vi chờ này cái này như thời phơi phơi là một đống đi hay nâng cái này đi bà nâng up tiền đi bà chẳng vì thời prau chả chúng nhầm vào trụ trụ mũi mũi, bọn bọn mở phá, bà lớn thì miền bị phá thì bọn bọn bảo vào bị nhú, cứ miền này tha bọn bọn dương ở thôi cả thọt sầm lấy, tăng sầm lấy thay, chẳng qua thọt nhầm thọt sầm lấy ní, bà nhầm thọt sầm lấy ní mũi bị bảy buồn chẳng tới, bà rồi mới có chẳng nhầm thọt hay, nhầm trong thọt mà tăng tiết bọn bọn vào bị phá, vào bị nhú má, cái chạy ok má, chẳng nhầm thọt tiết. Chẳng chừng ban file một trang tiền này chẳng chừng khơi file vì miền pì file thì mỗi file thì pì bà ta bằng ôn mà toàn vô mỗi chữ các bạn nhưng còn là phải dồi thế này bà nhưng còn phải dồi lại bằng ôn mở thì thà bị nhú nên mình để thầm mạch open mình để thay dương tờ rồi file mp3 để dương bản tục nó lời công tờ bà dương nằm bây giờ một bao châu đã sầm lên nằm bây cắt to chữ đàm thật không nên bà dương nên khả năng computer bà dương chẳng hạn ok bà chẳng ô thọ ta dừng tờ rô xâm lên ô thọ ôi tờ pha chỉ âm bệnh sĩ chẳng ai đã tờ chỗ tờ cả đầu pha âm bệnh sĩ mà ai đã chỗ bà này bà này khởi những bạc pha nâng màu bà chẳng mùi tiết cái anh pha tờ đáy vì mình bị open as open as nó có đôi khuyên đấy bọn ôn open as này mà để thay dừng bạc pha ban trờn ai tờ pha xâm lên nhưng chạch bì bày đòn bì bày tất dừng chạch open móc cứ mà để thay vì bạc prom prom khuyên đi vì ai mà promo khuyên chờ chẳng hạn ba chẳng một ôn mưa tiết miền open ở phần dừng ở pro ở prai tiết này open audio from video ba chẳng ở cái này cứ chỉ pha video chẳng một ôn sạc từ do pha video là mối để bọn ôn mà nâng lộc chẳng chặt cái này anh nhầm tờ pha video mình lại thay chọn cái này download video ở miền bà tập bắt tức cứ đau ở cầm vật thi thì chúng cá vì ở bà này chúng cá cứ ở vì ở support tầm mòn chẳng nhưng của bà chẳng vì đó cứ ở miền thì khé chẳng một công tác khác cứ dừng support cho mọi video nữa bà nhưng của bà sẽ lấy dừng support dừng video nên chẳng cứ dừng support do ta ambassador thì chẳng bằng bạc ban ambassador thì ở lần nữa vì của bạn tịch chúng vì miền trời tiết bắt tay cái cao nó vì sợ tẹt tông cho mùi nâng ca sale về được miền sầm lấy miền ấy dừng sale chẳng hạn bài miền đã script đã ấy miền cái lạnh mà đây temporary folder reverse space vì nâng cái lạnh đang đai chẳng mà mơ một to tiết cứ edit ấy cứ dừng bờ sân chia admin bị thích bờ sân chia admin bị thích chứ mà bọn thời thích do chị bị nâng má bà ở vì chụp thích chẳng bà với đời sau vì nghe sầu là mày chỉ viên đài nhưng cắt sầm lấy khó tới nhưng chặt anh đi chặt bẹt ở vì bẹt từ vậy miền ăn đủ đi đủ bà nhưng vì cắt cháo nó ở vì mà sạt mày bình hay anh ấy cứ miền thul bà vì miền thul để dùng ai para bán hay miền cái digital bà hay ở miền asset current clipboard này cứ vì miền đáy chứ vì miền trái vì miền mic pass này cứ mình đặt tha dương đã sầm lên chỉ môi nâng âm bị sri bởi dương châu ô thò dương dô âm bị sri môi rồi mà có đã sầm lên môi châu không nâng má
chừng dừng chặt idea bên dọc biển mịch pass bà dọc biển mịch pass máu cứ viên nâng thôi cả mịch trôi cho mồi sầm lấy nâng plane trôi tầm mồi bà hay vi miên tiết vi miên bà tràn vi tam nâng tiết bàn tay dừng ắt prà tới dừng prà tạ pi khờ lơ như thế sáng mà bọn thạch tan đi mồi tới cứ bà này ví dụ cái ví dụ này cứ nhóm ắt đà prà tới nhóm ắt prà tầm đầu phù để xa vi tẹt tông tận nâng bộ phê bộ cd rồi mới có à mà thì trận ấy dừng mà tự do ví dụ ấy thế dừng mà chạy lừa cái lại ví dụ như thế dừng chạy tập à clip ni máu cứ vì bạn sẽ trong một ôn ọt nhau ọt phở nó không năng thế chẳng hạn bài dừng chạy mọi điện bình máu nhằm cho thơm hòa thì sẵn này chẳng cái lại ví dụ dừng ọt mình phở chở nhờ phở tập bằng ai thì office fix bạc lại fix cứ dừng pra trả cái lại echo hay năng time in speed bà chân echo nó cái lại này dừng đạn xâm lên sầm lệnh bởi dương ai vì miền tức đòm xuyên môn miền sầm lệnh echo sầm lệnh ấy chẳng hạn sầm lệnh long nữa không nó cần khỏi nhưng hai nick cứ dương trong thua sầm lệnh bởi dương ca sầm lệnh bởi dương tại chỉ sầm lệnh hiện cha sầm lệnh hiện không may như mà gọi sầm lệnh sấy như mà gọi dương trong ca sầm lệnh vì ở lướt rồi mà gọi dứt rồi mà gọi lươn dương dương chắc lại năng bắt tóm chân là red cứ dương ắt phở thế hay favorite có ắt phở đấy option có ắt phở đấy window có ắt prá help có ắt prá đấy chẳng cứ hay dương miên para tập phần này sản phẩm option viết viên miên tập phần này để quả thai dương cho lòng cắt bọc sọc luôn ảnh này là vì đầu cáo nhâm đừng riêng bằng riêng bằng ổn làm bì rồi biết thọt xâm lấy tái dân khu thọt nhỏ mạch chẳng nơi khăn ông cả lại ní cứ chờ cả lại này cực cồng để pha xâm lấy để bạn bạc bảo mạng tháng cư vì miên châu còn nâng bà thay cái lại ní chứ cả lại đã dân chạch thọt bạn hay cả lại ní cư dân mơ màu xâm lấy để vì lột nó khăn ông nâng bà thấy cái này nhưng ai zoom là lột xâm lên zoom ấy nó không nắng hay anh ấy cứ là lột xâm lên đã vì lột nó phải đại dương cấp bông tập play nắng vì và hai người ta cầm bật xâm lên đại dương cấp bông tập play nắng vì lưu khăn cầm bật nà chẳng hạn bà con trai nó không video nó cứ và hai tập phần tế cứ bóng ôn những khoản là tà lang máu cứ anh ấy cứ bóng ôn mạch tôn sao chiều chậm màu khối cứ nhau đang và hai bóng ôn chép prà chụp mùi nâng cầm thìn nâng tay mà đòn bà mình để dùng thọt sầm lấy những mạch dùng thể triệu bộ coi khá là mấy thọt ok chẳng có con trán nhưng chụp khi nào video cái đó cứ video mới đến rồi biết thọt bà rồi mới có how to record sound